Хаваслӑ конкурссемпе вӑйӑсем, ӑсталӑх урокӗсем, пылак кучченеҫсем. Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ Шупашкарта сывлӑх енчен хавшакрах ачасем валли уяв ирттерчӗ. Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ паркра ҫак кун республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ҫӗр ытла ҫемье пуҫтарӑнчӗ. Уява килнисем хӑйсен пултарулӑхне те кӑтартрӗҫ. Кӑҫал ҫак ӗҫ-пуҫа йӗркелекенсем ачасене Асамлӑ кукӑль конкурса хутшӑнма сӗннӗ. Ҫемьесем парка килтенех пылак ҫимӗҫе пӗҫерме кирлӗ юр-вар илсе килнӗ. Оксана Морозова, сӑмахран, Виктория хӗрӗпе тӑпӑрчӑ куклине тӗрлӗ улма-ҫырлапа тутӑ кӗртес тенӗ. Вӑл илемлӗ те витаминсемпе пуян пулса тухнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ те, ачасем те ҫулсерен пурне те пӗрле пуҫтаракан уява чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ачасем савӑнаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсене валли вӑл лайӑх самант, телейлӗ самант. Мӗншӗн тесен ачасем нумайӑшӗ килте лараҫҫӗ. Ани Чижовый фонд пире питӗ пулӑшса тӑрать. Вӗсен социаллӑ правовой ыйтусене хуравлама питӗ пулӑшаҫҫӗ. Акципе килӗшӳллӗн парка килнисене «Волшебник изумрудного города» юмах кӑтартрӗҫ. Унтан аслисемпе пӗрле интерактивлӑ вӑйӑсене хутшӑнма йыхравларӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем хыҫҫӑн сывлӑх енчен хавшакрах ачасене йывӑрлӑхсене парӑнтарма та, ыттисемпе хутшӑнма та ҫӑмӑлрах. Фонд Чӑваш тата Мари республикисенчи ачасене пулӑшать. Пирӗн фондра тӑватҫӗр ҫемье ытла подопечный. Эпир ачасене кӑна пулӑшмастпӑр, пӗтӗм ҫемьене пулӑшса тӑратпӑр. Пулӑшу, пирӗн пулӑшу юридици енӗпе, коляскӑсем илес енӗпе, ятарлӑ питани илетпӗр. Сиплӗ питани кирлӗ вӗсене. Ҫитӗнме, вӑй пултӑр вӗсен. Похода ҫӳретпӗр ҫулла эпир вӗсемпе, экскурсисене илсе каятпӑр. Ҫакнашкал уява фонд улттӑмӗш ҫул ирттерет. Ачасемшӗн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ малашне те пулса пырӗ. Акцие йӗркелекенсем унта хутшӑнакан ҫемьесен йышӗ те ҫулран-ҫул ӳссе пырасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Елена Михайлова, Святослав Петров.